Yemekçide yemişti. Bir güzel yemek yapıyorlardı, pişiriyorlardı. Fırında waffle da vardı. Waffle'u çok severdi ejderha. Ama o böyle yuvarlak waffle'du. Sonra bir güzel fılır fılır ağzında bulun çıkarak uyudu. Bir gün kahvaltı yapmadı. Bir gün süt içmişti. Sonra evi süpürmüştü. Kurallara göre süpürdü. Her yeri süpürmüştü. Her yeri kurallara göre yapıyordu oteli. Yapmıştı sonra. Çok güzeldi Otelde duruyordu, banyo yaptı. Kafasını balonla yıkadı. Sabunla. Şampuanla ellerini, kaşlarını, yüzünü, saçlarını yıkadı. Bir güzel uyumuştu hırıl hırıl. Ağzından bir balon çıkmıştı kocaman. Çok güzel bir balondu. Fılır fılır uyumuştu. Çok güzeldi uyuması. Ben çok beğenmiştim. Ama bir güzel uyumuştu. Çok güzeldi uyuma. Başka yerlere de gitti. Deniz kabuğu topladı. Otelin havuzunda yüzdü. Burnunu şöyle yaparak yüzdü. Çok güzel yüzmüştü. Her günleri yüzdü. Sonra bornozunu giymişti ejderha. Sonra bir güzel gitmişti Vama odasına. Sonra yanan bir yere gitmişti. Yanan bir yerde çorba yapmıştı. Çok güzel çorba. Yanar taşa gitmişti. Sonra yanar taşta bir güzel çorba yapmıştı. Ağzından alevler çıkmıştı. Sonra sonra tuz odasına gitti. Tuz odasının tuzlarından yedi biraz. Çok güzeldi. Işıklar yanıyordu tuz odasında. Çok güzeldi. Sonra kendi otelinde bir ders çalışıyordu, uyuyordu. Hani otele bir daha gidelim. Sonra bir güzel yapıyordu yemeğini. Yaptığı yemeği afiyetle yedi. Tamam. Börek yapmıştı ejderha anne. Böreği de yemişti. Böreğin yanına da bir kuş koymuştu. Kuş eti. Ejderha sonra yine havuza gitmişti. Havuzda güzel güzel yüzmüştü. Çok güzeldi ama. Hani